Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Giới thiệu hlâo đơi. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ană ƀôn sang ta. Hrơi anai kâo hmâo tơlơi pơm brui, pơdah đĭ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Čang kơ thâo krăn sĭt kơ bruă Yuan plah mă lŏn hma ê djuh ta. Mă lŏn čuah ta. Jing ƀôn sang ta anŭn ngă hma mơdê anŭn ñu mă krư̆, ñu eo, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Sa hrơi anai kâo hmâo hrơi mông găl čang blang ƀĕ đơ sĭt kơ tơlơi dleh dlan bruă tơnap. Anŭn jing truh mơ̆ng anai jing pơdah đĭ kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala čang ƀuh, laih anŭn čang thâo kơ bruă kơnung Yuan ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ok, bơni ih lu đơi. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh ih ƀôn sang plơi pla ih dih lĕ anŭn, hiư̆m ƀơi kơ Yuan hơdip kơ ƀôn sang lŏn ala ta ană Jrai pê lĕ. Ană Jrai pê ta đa lĕ, nao pơ hma anai djă čơ mă djuh, ƀôdah nao mă mă kyâo či ngă war pui, ngă war mơnŭ ñu mă. Thu deh, tăp năng nao krư̆, čong ngă blơi hma ñu krư̆ mơ̆. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai đơi. Dleh dlan yơh, hơdip hăng Yuan phung rôh anai. Ñu mă lŏn hma ê djuh ta. Tơnap yơh kơ ƀôn sang ta. Anai kơ čang kơ jih jang ƀôn sang ta čang kơ thâo krăl bruă Yuan ngă, Yuan mrâo anai dŏ ƀơ̆ng ta. Kơpĭ kơpet ta, laih kŏng khă ta ngă hma mơdê. Laih mă ană ƀôn sang ta ngă kơ mơtâo, ngă pơk sang. Laih ñu phă lŏn ta, sĭ lŏn sŭk čuah. Čuh keo ta ngă lŏ hơt. Laih anŭn phă mơtâo. Ñu hơdui, samơ̆ ană ƀôn sang ta ngă hma mơdê krư̆. Mơi, ta mơnuih pô lŏn ala ta laih, ta hmâo quyền, ta ngă. Tơ ñu lĕ ta ƀu hmâo quyền ôh, ñu lĕ theo luật nhà nước ñu lĕ. Tơ luật nhà nước mơ̆ dăm ñu ngă mơ̆ dui, ană ƀôn sang ñu mă mơ̆ dui, čơ kơ mơtâo, dih prŏng prŏng lĕ čơ. Sŭk čuah, tuah lŏn. Anai dơ̆ng ñu či ngă mơtâo lŏn anŭn, ih suai dih dơ̆ng. Jah ƀiă laih, ƀing lâm trường, ƀing lâm trường, gang ană ƀôn sang ta, čơ mŏ ană, čơ mai mŏk anŭn, nao pơ hma tơkĕ djuh anŭn, či gah thê mơ̆. Ngă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn, ƀing ană ƀôn sang ta kơsem pơmĭn, tơlơi ñu ngă. Čang kơ hơdip tơm dơ̆, tơm đơr, tơm mơ̆ ôh, ƀai anŭn. Anai kâo jing kâo tui duah, anai čang kơ jih jang ană ƀôn sang ta, čang kơ thâo krăl. Čang kơ duah tơlơi tơm dơ̆, tơm đơr, ƀu čang kơ duah. Anai ƀu hmâo tơlơi, lĕ tơlơi mdrŏng, tơlơi rơgơi ôh, samơ̆ kâo đuaĭ hrăm anai anai jing kâo kơnang kơ UN, Liên Hiệp Quốc, quốc tế ñu pơmĭn lăng, brơi kơ dŏng gang brơi kơ ană ƀôn sang ta. Pơ ră anai, hiư̆m pă lĕ, tơ kring ih dŏ ră anai ih thâo mơ̆ tŭm čô ƀing ñu pơdjai yua kơ hăng tơlơi đaŏ, lĕ krư̆ yua kơ lŏn ala ih thâo mơ̆ hă? Thâo mơ̆n. Pơdjai tơlơi đaŏ anŭn, ơi kâo mă hnui, laih anŭn kơ mă đuên, laih anŭn sar luă, mă yui, laih anŭn sar nuih. Ñu pơdjai. Tơm đơ anŭn kâo thâo lu dơ̆ng, samơ̆ kâo, lu lu dơ̆ng čar ƀôn kŏn dơ̆ng. Samơ̆ ta ƀu thâo ƀuh, samơ̆ tơnap lă mơta kâo, tơnăn yơh kâo ƀuh. Tơlơi ñu čang ngă. Laih anŭn kâo dơ̆ng kâo hmâo pơphaih brơi kâo, anŭn kâo jing kâo lĕ dui kâo pơmĭn hrup ñu anŭn mơ̆n. Anŭn jing kâo sem duah hơlan kâo tơbiă đuaĭ. Kâo jing tơña kơ ƀuh duah anŭn kâo đuaĭ. Tơm jih jang ƀôn sang ta anŭn ñu ƀu thâo krăl ôh, ñu lĕ kâo lĕ jing tơlơi, ñu lĕ kâo alah. Ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ kâo, anŭn alah lĕ đuaĭ, anŭn ñu lĕ, samơ̆ kâo ƀu alah ôh. Kâo duah tơlơi hơdip kâo, čang kơ hơdip. Arăng čang ngă kâo, tơjuă kâo, mă lŏn ala kâo. Kŏng khă kâo nao hma mơdê. Dơi mơ̆n ƀôn sang kâo ngă hma mơdê. Mă či găn. Yua dơi kâo mă hlăk anŭn đĭ dih. Thu hĭ dih kơ anai. Čơ mă ƀĕ mă keo. Keo keo ƀơ̆ng hma kơ mơ̆. Thu hĭ dih kơ truh hĭ anai. Lĕ phak 6 triệu rưỡi. Dơi kâo lui hlâo dih anŭn. Dơi kâo mă hlăk. Anŭn ñu ngă kơ anŏ ană ƀôn sang. Kâo ding kâo ƀuh kâo ruă pran jua kâo. Tơlơi Yuan ngă. Kâo hrĕ mơ̆ng anai anai. Dơ̆m kâo thâo mơgi dih dơ̆ng kâo phaih lu dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta. Kâo čang blang dơ̆ng, čang kơ arăng krap đơi. Abih bang lŏn ala anai čang kơ ƀuh, tơlơi kâo phaih, tơlơi kâo laĭ. Yua anŭn bơni ih lu đơi kơ abih bang tơlơi anai anai hiam yơh, kơ tơlơi mơdah anai. Pơ hiư̆m pă anai tui ră kơ kring ih ngă hma kơ či lĕ čư̆ ih ngă anŭn hă anai Yuan anai čong jơlan ñu ba anai mă pơtâo, trĕ pơtâo, kơt keng phă đŭk pơtâo anŭn kơ čư̆ lĕ. Lŏn čư̆ Lơung anŭn. Lŏn čư̆ Lơung anŭn, lŏn ƀôn Pôh ƀôn Pan anŭn. Ñu phă pơtâo, ba anŭn dih, dih, pơprŏng prŏng anŭn. Wă. Ih thâo mơ̆ pô mă anŭn, Yuan ƀai ñu? Anăn ñu lĕ Hoàng Thạch lah. Anăn ñu hơtao dih. Tơm anăn ñu Duy anăn ñu. Anăn pô ngă hĭ anai dơ̆ng. Ñu Thái Duy dơ̆ng. Ƀing ñu. Lu yơh ƀing ñu. Mă mŏk ñu, tơhan ñu. Kâo hmâo mơ̆n, tơm tiak ah, kâo brơi. Hmâo video. Kâo anai kuai mă. Yơh, pơ anai ih kuai hmâo leh, pơ anai hiư̆m pă leh, hmâo mă bruă công nhân pơtao ñu anŭn hmâo mă ană ƀôn sang Jrai pơ tơ mă hrŏm ñu hă, ƀu hmâo. Yuan soh, Yuan soh yơh. Leh anŭn ñu tuh nao pơtao ƀơi hmua adơi kâo. Anŭn tơlơi leh anŭn. Wa Mah Lat kơ. Anŭn wa Mah Lat kơ leh anŭn. Ñu lĕ Jrai kơ dơ̆ng mơ̆, ngă chủ tịch, ƀu ƀŭk mah mlei anŭn. Ñu lĕ anai, ih lĕ wơ̆t Ơi Adai mơ̆, mă wơ̆t lŏn mơ̆, anŭn ñu lĕ. Yuan brơi mĭn lĕ, čang mơgang ñu lĕ, ñu lĕ ngă bruă prŏng ƀĕ đơ ƀĕ hmâo tơlơi pơhiăp. Bi ƀĕ ană ƀôn sang ta. Ñu dơ̆ng yơh đuaĭ tui hĭ arăng dơ̆ng. Ñu dơ̆ng yơh lĕ kơ ană ƀôn sang ta yơh anŭn dơ̆ng. Anŭn kơ tơmŏn anŏ kơnang jing hĭ. Anai tơmŏn anŏ kơnang. Lĕ kơnang kơ pô hrăm hră lơgơi leh anŭn, chủ tịch leh, ngă khua kơ ƀôn lan leh anŭn. Lĕ mơ̆ thâo pơhiăp brơi mơbang đơ đơ ƀĕ. Ñu dơ̆ng yơh sĭ hĭ anŭn dơ̆ng. Ñu dơ̆ng yơh kiăng brơi anŭn dơ̆ng. Ñu dơ̆ng yơh kơpet hĭ ană ƀôn sang dơ̆ng. Yuan brơi brơi pơtao kơ ñu, phă brơi sai brơi sang kơ ñu. Anai. Tơm ñu ngă anŭn, tơm ñu ngă anŭn tơdah. Ñu Yuan tơm lah, ngă kơ ñu tơdah. Yuan tơm lah čik jrao kơ ñu tơdah. Yuan mơ̆ng anai ñu lĕ mơ̆ pran jua anai Yuan yua mă ñu. Tơdah hrơi ñu Yuan tơm lah čik jrao kơ ñu, ñu tŭk jĕ hăng Yuan, ñu lĕ Yuan ƀu eng kơ ñu, ñu lĕ. Anai, ƀing eng, hnăm eng. Lĕ ngă công an lĕ, yơh tăm tôm blang lĕ đă, đă dơ̆ng. Mă ơi mă kơ. Mă ơi mă kơ, ê? Eng plei hlơi ñu? Eng ƀôn Hrŏk hlơi ñu. Ƀôn Hrŏk. Ƀôn Hrŏk. Ƀôn Hrŏk. Hmâo mơ̆ ană lĕ? Mơ̆ ană ƀu thâo mơ̆n. Tơm ñu ngă công an, eng mrâo anai mơ̆n ñu. Hơđeh mrâo jing? Hơđeh mrâo lah. Sĭt ngă ñu kiăng đă hĭ čăm biêng ơi mă kơ anai, hiư̆m ngă? Ñu lĕ anai, ñu lĕ. Yơh khua mơtao, mơtông mơtao ih anai. Mơ̆ dŭk dŭm dar ih anai, bảo vệ ih anai. Anŭn. Đă čuh anŏ tơlăng sŭk ih yơh yơh. Tơm ñu lĕ ong, anŭn lĕ kơ ơi. Ong yơh. Ơi, eo ong lah yơh, ñu eo. Ñu anŭn lĕ ta hmâo tơlơi hrăm. Ta čuh lŏm, tôm blang kơ gơ̆m yơh hŏ. Ta lơgơi hŏ, ta thâo hŏ. Anai kơ ƀuh leh triă Yuan ngă anai. Ƀu ñu ƀu thâo ƀuh hŏ anŭn. Ñu lĕ arăng čem pơ prăk kơ ñu tơm ƀing anŭn yơh, arăng čik jrao kơ ñu tơdah. Mă thap anŭn kơ mă thap lŏ. Mă thap lŏm rŭ mơdơ̆ng mă kơ. Tơ hrơi juh anai rŭ mơdơ̆ng mă yơh, tơ hrơi juh rŭ mơdơ̆ng mă yơh. Rĭm blan rŭ mơdơ̆ng. Eo phat đŏng anŭn. Đuaĭ tui Phơnrô, đuaĭ tui Mi, đuaĭ tui Prang ñu lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prang. Anŭn, wơ̆t hĭ anai anŭn, djai anŭn, ƀu hmâo ƀôn sang mơ̆ pơneo ôh. Arăng brơi brơi hĭ ƀông lâo yơh, yơh anŏ. Yang Thanh lĕ anai yơh, kơ ñu. Hlơi anai nao ngă kơ ƀôn sang ih anŭn, arăng ƀuh abih. Tơjuă ƀôn sang. Anŭn tơlơi anŭn, anŭn yua kơ Jrai ta kơ brơi anŭn tơlơi anŭn, yua kơ Jrai ta anŭn, ƀơ̆ng ih pioh Yuan. Yuan anŭn mčut msur. Ta ngă mơtai kơ ta kơ ƀôn sang ta. Pap anŭn hrơi kơ ta hrăm hŏ, ta đuaĭ tui hŏ. Tăm tôm blang kơ ană ƀôn sang ta hŏ. Anai mơ̆ Yuan anŭn ngă yơh kơ Jrai ta, truă ta. Anŭn. Lĕ anŭn, lĕ hmam dih anŭn mơ̆. Lăm trương, gak hĭ hma ih lĕ nao. Yua thŏng dơ̆ng, wĭt ƀơ̆ng mơ̆ng hma anŭn, ƀing Long ih Kuet. Kâo thâo abih yơh anŭn. Long Kuet anŭn. Long ih Kuet, ih Tuan. Ngă anŏ, kem lăm tơ anŏ. Ih Thanh. Ƀing ñu hơi. Ih Tam. Ƀing ñu hơi anŭn. Kiăng mă ană ƀôn sang kơ nao ƀuh hma anai. Ƀuh ƀôn sang kơ čư kem tâo. Mă hĭ dih kơ hmâo prăk anai thu mă. Prăk kơ phak, prăk kơ ƀôn sang kơ hyu hmam dih. Tơdah kơ nao ngă hma, hyu ngă kem tâo. Kơ či ngă pơ̆k sang kơ ngă. Kơ, pơ kơ ngă hmam dih anŭn kơ čang prăk lĕ kơ mă hmâo mơ̆. Či kiăng mă kơ ngă ƀai anŭn, ƀu hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr. Anai jing hĭ kâo duah hĭ lĕ yơh. Kâo ruă mơ̆ng pran kâo rĭm hrơi kâo ƀuh mơ̆ng ală kâo. Anai yơh jing kâo rơngot hning yơh kơ ană ƀôn sang kâo. Bơni ih lu dah, yua anŭn anai sui thun jun blan ta ƀuh ih anai, ană ƀôn sang hŏk mă ƀuh ih, ƀuh rup lĕ kiăng thâo krăn ih. Pơ anai hă plơi ih dŏ hă anai anŭn tŭm ƀing pô đaŏ tŭm čô ñu dŏ krư̆ ră anai. Ih thâo mơ̆ hă? Ñu krư̆ anŏ mă san kơ Sa Ruk lah. Sa Ruk. Kơ plơi ñu? Ƀôn Tuat. Ƀôn Tuat. Tŭm bruă, kơ bruă Sa Ruk ră krư̆ ñu anŭn? Krư̆ yua kơ lĕ kơdơ̆ng wĭt kơ ƀing ñu hơi ñu lĕ. Lĕ kơ chống đối nhà nước ñu lĕ. Ñu lĕ phá rối anŏ nhà nước ñu lĕ. Ñu lĕ chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Ƀu hmâo ôh, ñu hơi tuah čuah. Anŭn kơ lĕ đĭ. Kơ mă ƀing đaŏ, anŭn kơ phaih đĭ. Kơ sum brui yơh, kơ ƀai ñu ngă anŭn. Tơdah mơ̆ nao mă kơ mơmŏt, anŏ, 1 giờ anŭn. Tơm thŭn rơkrư̆ ñu. Tơm thŭn ƀu lĕ krư̆ anai, ka thâo mơ̆ anai anai. Hmâo pluh tơm thŭn. Hmâo yơh. Hmâo yơh. Hmâo yơh krư̆ gơ̆. Anai tơm thŭn lĕ krư̆ gơ̆. Dăm lĕ. Čoh êpa lah. Čoh êpa gơyŭ kâo lĕ ƀăng lah yơh. Drông pan lah yơh. Gơ̆ anai krư̆ hĭ gơ̆ anŭn tuah, čoh yơh lah mŭk tơ dih prŏng dih anŭn kơ čư čư nao ƀơi Hà Nội ñu dih lah čoh hă. Kơ mŭk čư čư đuaĭ, mŭk čư đuaĭ yơh. Ƀuh ƀai ngă yơh anŭn, anai jing kâo mĭn hling hlang. Anai jing kâo đuaĭ anai. Kâo lui bạn bè, lui gơyut gơyâo, lui amĭ ama, lui mŏ anak, lui pơk sang đang hma kâo. Dăm arăng lĕ kâo đuaĭ kơ alah ñu lĕ. Arăng lĕ kâo đuaĭ čang kơ pơdrŏng arăng lĕ. Arăng kâo lĕ kâo đuaĭ čang kơ rơgơi. Kâo hmâo ôh, yua kâo ƀuh amăng lăm ta kâo, ruă amăng pran kâo. Kâo đuaĭ anai kâo jing kâo mơbang kơ UN, kâo kơnang kơ Liên Hiệp Quốc. Čang kơ quốc tế mơkra brơi. Tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr. Čang kơ hơdip. Ñu čang hơdip, ta čang hơdip mơ̆n. Ñu hmâo bruă, ta čang hmâo bruă hrup ñu mơ̆n. Ta čang anŭn, ta čang. Anŭn kâo tui duah. Laih anŭn kâo kăn hmâo tui duah anai, kâo kăn hmâo tơlơi tui lơi, samơ̆ kâo kơnang kơ Liên Hợp Quốc, quốc tế kâo kơnang. Kâo ñu mơkra brơi kơ ană ƀôn sang kâo. Lu mơ̆n bruă kâo ƀuh, samơ̆ pơhiăp jing tơlơi ñu ƀơi, ka ƀơm tơm đơi. Bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang Dega News hmâo tơm hăng tơlơi pô phrâo truh, hăng tơlơi rơwĕ, tơlơi gleh tơnap kơ ană ƀôn sang. Lŏn ala abih arăng sua hma pơdai abih arăng mă ană ƀôn sang ta lu ngă hlŭn arăng tăp năng arăng mă ană krư̆ yơh ră anai yua ta pơkơdơ̆ng. Ñu mă čoh lĕ ƀông hma ta dlai lŏn ala ta. Čroh noh, čruk pih lŏn ala ñu anŭn yơh, sa rŭk anŭn lĕ, gơ̆ lĕ đĭ, gơ̆ lĕ đĭ anŭn lĕ pơkơdơ̆ng tơ ñu. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta mă djuh, mă kyâo pơtâo, ta mă djuh, mă kyâo lĕ, ta mă krư̆ gơ̆, čăm biêng gơ̆, tăp năng truh tơlơi djai đa. Yua anŭn kơ Ksor Ênôn anai lĕ, ñu pơdah đĭ, ñu phrâo hriê, ñu pơdah kơ đĭ kiăng thâo abih bang ñu anai lĕ jing pô. Công an kiaŏ mă, kiaŏ čăm, kiaŏ biêng, mơ̆ng tơlơi tui truh pă ñu, hai dua čô tơ ñu. Ksor Y Huan, Huan deh. Ksor Y Huan, ñu djai hơdip mơ̆ng kơ thâo mơ̆n ră anai. Yua ta ƀuh ră anai lŏn tơlơi gleh yơh, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn bơni abih bang, bơni ih lu deh hŏ. Bơni. Bơni ƀôn sang ta.